Yho. Nazenzile. Yho. Ndidla ngozihamba intlanganiso nozenzile. Eh? Wandidobonga umfo, wandixhaya umfo kulaa ntlanganiso. Eh? Endinyhala. Ndiyakuxelela nozinzile. Ye? Ingathi upusha itileyini apha kum. Iba ngathetha la ijobanise. Tyhini Thixo, uxhaya bani? Uxhaya bani kum? Uxhaya bani nozinzile? Uxhaya mna? Uxhaya mna? Uxhaya unzothi uxhaya mna unzothi? Mna ndambonisa abantu unzotho mna. Ndambonisa abantu unzotho. Banenziwa njalo mna nozinzile. Tu! Kwathini uzungamxhaka mfula umraphaze ngokusepha xaba ungulambo wena? Eh? Kwathini uzungambonisi wena abantu abo pha phambi kwakhe? Xa Hayi ungulambo. nozinzile mna. Mna nozinzile mna. Mna nozinzile. No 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 mna mna nokwazi. Eh? No nokwazi ulungekho mna nozinzile. Awu. Funeka kube khona umfazi uyinyizele. Oh. Ucinga nozinzile wena bendimhlitha ngenqindi ndalala ngophotho nozinzile. Bendiyavuthwa bendiyavuswa ngubani nozinzile. Yiyo ke le nto jorha usubone ngamajamani amatsha ntoba usisidodo nje jwarha. Yabo ufuna kuyoyilizela mna uzubethu unzotho pha. Hayi, hayi nozinzile. Ah, uzenza clever kum. Eh? Mastereke mna mnqindingi man. Awukubetha amadoda ngoba uyathetha jwarha. Uyathetha into ephambili. Kunzima umisa amanqindu enjenje. Enjenje. Umbonise umntu. Hayi yho. Mna amqhekeza unzotho mna. Mna ndakumqhekeza unzotho mna. Into ephambili jwarha uyathetha. Qhekeza unzotho ungaluba uthetha apha kum. Andingonzotho mna uzundiqhekeza mna. Qhekeza unzotho lowa. Uyavuya wena, uyavuya wena tata, wena mntu ulwelwayo. Ke mna ke wandibetha unonzwakazi ndadumba inyeke. Waske wena tata wafika wamane sithi tshu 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 ingathi siziinkunzi zenkomo apha. Hayi kaloku qhaka lakhe mntanam. Hayi kaloku mntana unonzwakazi. Kodwa uyambona nje iingqondo zakhe uba ziphatshile. Kodwa akalususa amaphepha. Ndandizoba yintoni ke mna ke? Ndandizoba yintoni? Ndandizoba yintoni? Ndandizoba yintoni? Ye jwarha, ye jwarha. Thini ngoku Ye betha jwarha. ngabantwana? Jwarha, Eh? undixele into yoba woyika neentanga ezi zikaqhaga lakhe ucima fam ungangibetha unzotho. Hayi nozinzile inkosi laa mntana yho yho akahlaba ususa amaphepha. Hayi laa mntana yho unemiqhadi nozinzile laa mntana. Kodwa kodwa yho wayihlaba enye intombazana ekuthiwa nguzenzele. Qopo yadumba inyeka. Awu inyeka yangaka. Hayi ndandoba yintoni mna. Andicingi uyowuthetha ngabantwana. Ungabohlazisa ngababetha abantwana bale minyaka. Bayabetha abantwana bale minyaka. Owu kaloku bafumana iglani. Nzotho akabe kuxhimfize wakuxhimfisa. Hayi, hayi qhaga lakhe, hayi. Indoda yam le. Tyhini, yazi usile ungayozifunela wonke amadoda nje. Hayi, hayi. Etha le nto. Tyhini. Ha-a. Etha le nto. Ungenaphi? Tyhini. Ungenaphi? Ungenaphi? Eh? Uyavula umnyango pha. Eh?